Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, iya, tadi? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakengngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikengngi jenne, yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sara iha jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, kita paham ya. Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangngi makkeda, iya ko melo'i massempajang to mate tai namo de najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga? Iya perlu sampaikan. Iya Abu Hanifah de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami du'aul janazah. Jadi de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasemmi paddoang. Sehingga makkeda iyaro ko to millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rokonna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau katabbere. Engka mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapatna toha, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne, na tai de nawedding massempajang to mate. Jadi dinna ni Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni du'aul janazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki papahami makkeda, iye Imam Syafi'i alasanna makkeda iyaro sempajang to mate tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iyaro sempajangnge ipammulai nasibawai katabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to matewe pammulana katabbere, cappa'na bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di memang to nakkeda Nabitta du'aul janazah, ina toli makkeda sholatul janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko engka pendapat taruntu matu maddimonri makkeda namo de najjenne te ko memang sempajang to mate engka memang motu palabba. Makkiro. Tapi iya ko meki amang ajjenneki, atau nasaba iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengngi makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi nengka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sitongenna. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawafe, sempajang sunat tahiyatul masjid. Nah, itu. Tawaf, tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian engka to ciddi tau panrita makkeda harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu ampai tomatoatta riolo ko mappangajiwi napake kalla, ya kan? Aju-aju. Supaya de na langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narapi Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenniwi Qurangnge, la yamassuhu, aja mugessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyanaro nassabari, makkeda iya ayat massuroangngi berarti de nawedding igessa Quran ko degaga jenne. Nah, iyanaro nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja mukarawai, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iyaro namassu. Jadi, ukur mala dasar. Kemudian, selain itu disunahkan, aga, ko to melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenneki ko meloki dio. Makkeda jenne pekko, jenne sempurna. Pada ko to melo massempajang. Di setiap meloki dio, ajjenneki. Imma gina dio sunna Juma, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenneki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, atau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian, iya tu ampai ko terutama apalagi di kamar manditta rata-rata, iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkeda iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okkoro nangka kalose okkoro ilaleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun meki tama cemme. Nah, itu jadi kita paham ya. Iko ke WC ilaleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Nah, makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya engka tau pisahkangi to. Nah, itu yang nasaba rata-rata memang makkokkoe masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, engka itu larangan majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Yasengnge makruh, melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna nailanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Nah, iya, makkiro. Jadi, sininna de naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh itu. Massuki pole masigi e, aja atau tajolo tapassu, makruh itu. Nasaba sunnahnya, aja atau palayo ko tottama, aja dio ipassu, pammula ko to massu. Meki tama WC, sunnahnya ipalayoi aje adioe, imonri pi aje tauwe. Tapi iya ko to massu, ipalayoi aje tauwe, imonri pi adioe. Sibalikanna tu ko to mettama WC, siba to tama masigi, iyaro matti ngerang. Makkeda iya ko masigi, palayoi aje tauwe. Iya ko massuki, palayoi aje adioe. Iya ko WC, palayoi aje tauwe, aje adioe patama, iya ko to massu, palayoi aje tauwe. Gitu. Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, Napettangi otaknya. Pettangi otak. Istilahnya marejji mappahang tau. Marejji. Jadi ko engka gaga podangi make tanapa wedding napahang. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah, nalemmai teppa. Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa amunafikang iyatu loloki, bettuanna naddepperiki kemunafikan. Tu ampai nantiang tau panrita makkeda, assa sa ko to majjenne to assa, iya ko to ko WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekuranganna. Jadi, makkiro. Pada itu ko jambangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis itu dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu tomatoatta riolo nasuroki tutui tongko ulue. Elemi care-care ditutukang ulue, magai supaya tidak lemah otak. De malemma paringerrang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de nato pattakkalupang. Itu. Jadi, ko itu, jadi itu kaidah-kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, parellu paringerrang, Pak, mega tularang. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Biasa kata tau mattangangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De namelo tadde itu. Maderri ka tau makkeda tania tu je jarawa tapi mabolo mabuttu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama ini makkunrai aja. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasangi, terutama millau doangngi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Hah? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, itu. Jadi, apa ero? Ko to mettama WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. E Puang, millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Nah, itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, de tapala iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi engka to tu nabaca dai, Pak, dalam kitab Fathul Mu'in itu, supaya de nita jin, de nita ki jin. Engka. Misalnya engka onrong makarama, makkedai makarama okkoe, istilahnya mappaddittau ko mani, ya molo tabaca nappa ki lalu, supaya de nita ki jin. Cuma engka kekuranganna. Iya ko de nita ki jingnge naleppoki, masemmengi. Malasa. Makanya jarang napake tauwe. Iyatu ampai jingnge lesse matotu ko to melo lalo. Kapang silleppoki, menuru ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengiki. Idi leppoi. Katu biasa masemmengi mapella maneng alelewe, cinampa, jadi tecca matinro mata. Maccenneki, macenne matinro, pada sani ko tuli goya-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, Kak, itu sudah menabrak jin. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya, iyanatu ampai ko to melo jokka, baca itu, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim," supaya iyaro jingnge lesse ko to melo lalo. Nah, itu. Mega ko to de nabaca iyaro, na jokka bammi. Maka ingat. Nah, ini. Itu. Makanya di dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to silappo. Jadi itu dibaca tadi. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, mabbussewwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengki alewe nappa ibaca. Kan istilahnya tapahamo? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki bang pasisumpungan, na makanja ada sisumpungan paringerrangan lao ri Puang Allah Ta'ala nappa ibaca itu. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi insya Allah. Jadi itu Pak, bahkan ke guru makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iyako kappala luttu igettengi nappasa. Iyako dara, tasi sibawa daratang ipassui nappasa. Ya barungangi massu. Iyako ipassui na de to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de kamar gaga. Tapi iyako le passui nengka, engka leppami jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaba jo cedde wettue. Purapi nappa ko manguju peang. Iyako makkomoi, aja bana mulo. Iyo kumi ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palabai jolo abalae nappa ko jokka. Iya, karena masuk biasa. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya gaga kurangnya. Sebab upake ya itu, Pak. Upake. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pake. Iya niko mapuraka manguju na cia jaji, massempajang na. Iya na pura na wajib, na de na jaji, na harus ki jokka, massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat alaleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini ro, atau makkedaki wakkattai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Panguppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iyaro melo ilauwi, kampong mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to panrita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja takisse watakkaleta, langsung yakkali menre. Nipasilleppu iya cappa'na garisi'na lima dilewani. Nappa ibaca, igettengngi nappa ibaca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iyabbarungeng moko pala limai, nappa iyassekko moko watakkale. Kawasiatna Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Nanigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Nah, itu. Jadi paddoangenna tu maponco. Kabara'mu ero to? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi iya ko balani pole tetta. Tetta. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellu metto manguju. Tette pitu saya sudah siap berangkat. Ini meja. Laulurungi ko seppulo liu. Pura kaliu tette sera motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jaji. Massempajang sunna, ka cia ni tamakko. Pa iya ko de mopo jokka tette 11, ya nasalai ka kapala. Saya sholat sunnah musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katelluna manguju cia jaji. Udah memang ini kada kenna matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati mangkoso leppang ko gurutta. Doangi cinampa, bacangi Fatihah, kemudian lanjut. Pas sokko laleng malempu, baru saya jatuh. Wae okko batae makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari siratu motoro ilmu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 hampir 40 meter itu terlempar malah. Terus sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sandalakku batalita. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti nakennakan, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya, metoro wasiatna gurutta itu, saya ingat betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, ya, ku janji insya Allah. Juga. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Upura ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya mubaca mui iya tu, insya Allah, de napitti darah. Sampai-sampai iyaro tau pabbosi, sininna tau maccinong koro yolona rupa Pak Guru. Itu makala di mana no male motor, karena hampir 30 meter itu terlempar. Jadi, lo pakai di motor ini, itu nanya waika. Langsung apa kan dia makan kisah dalam. Tapi, iya, lo tertarik ke motor itu nasa, mana tak tahu buah nasa sadala, nasa apa, tapi ini terus tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka waktu tu, ko istilahnya, apa donna, sudah 5.30, saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah, setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat ka mandi. Pasti merasa si panitia makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Itu 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sitongenna iya tu ko agamae, Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappagguruangngi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake. Kan itu bahayanya. Pada iyaro biasa gurutta baca maggere na makkeda, iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki. Yaccenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. De na nakedo iyatu, gere tetto bawang. De na cocok iya pagguruang iyaro, nasaba makkeda gurutta ko panga runtu na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de na pagguru. Gurutta biasa ko maggere sapingngi di Bireuen itu de, maderri dua sapi nagere, tetto mopi ero nagere pammula. Maderri dua pi nagere nappa puang iyaro pammula. De metto begitu. De ka mengaruh. Jadi kami metto yogi, silakan. Pura sigetteng, sitadung, kemangkoro. Bahkan ko engka aga-aga mengaruh, sapi maladde mengaruh, biasanya bere sellengi. Ya, bere sellengi, mamekko iyatu. Jadi, kami to paremma. Tapi, de napagguru, millau biasa kena taleng anasa aja nama. De na cocok, mabbere tanabu nanasa ni. Panasa iya na tau masalah runtu ina de. Cappu aga-aga. Tapi jadi kan memang ada bahaya. Jadi makanya itu sitongenna pada mitu ko engka. Iya, leppi so matareng, nana biccu. Istilahnya makanja, tapi makasola, nasaba de na siap. Makanya makkeda gurutta, iya ko piso matareng ko limanna Pu Imang, paling manu menagere. Tapi iya ko papang makkatenni, allo tau sogi itu nakira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya engka paddissengeng itu de metto napaggurung. Bukan karena tidak de nawedding, tapi karena banyak mudaratnya ko napaggurung. Kecuali biasa hal tertentu biasa natere akhir. Jadi ini yang mana?